ebiegwa mbire gusie binge tindi gotega ng'aro ng'ambire aburuguru pi ebinge bire biarosirwe biarorokanire naende mbire baka bono tutaraikera buna bono iga abamura mbara abagwaka omopira kwarari narora abana baito mbare baruchu kurwa etimu ya Savana bakairwa Harambee Stars bakira omopira oro so ebi nenchira ya moyo kuburugere ebiego abana mbara bakumunyoka buna bono ntubwate kurwa sengurwa ward ya ntubwate mo swati kurunga Mary mura kwarari omwana omuswati oria igare uyo seito kuri seito kwarari ekeguna kiri kia buruge tubia lero twangere kora matunda kwarari mbiro bike bya rokanire bya bire nachadi lakini abinge ebire grassroots mbira koraki tibira rokana so nali gusabanga ikintu twabona tetokole kotaka kuburugire bya gune biga tigatuyigole no ene chi academy che onyena abana bali bakumunyoka bakube kwasigetiga banya kuligererwa kwarari abana bona abana at the same time nabakonyora umuntu awateke wekia lakini siku hizo nyoto kwa ende school kwarari okonyora umuntu amaite kumunyoka lakini mbali family abatiri kwenyara abana abande school because mostly ebigo binge byarokana from the school uchi school na same primary bachaka kumunyoka abana no baguchakirari lakini kwanyora mwana no alekaga iga family tiri kwenyara umwana yamaite wa kumupira kabisa lakini ayo ke school otebugenda kwaleta chibesa kwa chikwanda gosena yasigete otebu ni kupaka so na sabanga abarai baito tigaturigenjera yoko emba waneta bangana bono ne school oka twigolichi academy onyene yabana bali bakumunyoka bakobekwa bakowenda oro babekwa baba naende bakera bachiro baba support